tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meil on saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõike oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende inimeste kogemusi ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Ja täna rääkisime me väga palju ujumisest, rattasõidust ja jooksmisest. Ehk siis põhiteema oli triatlon. Sest meil oli külas profisportlane, kes õige pea hakkab ületama üht kõige raskemat triatloni finishjoont ja kõige meeleolukamat Hawaii Ironmanilt. Ja selle juures jätab ta mulje just, kui seda oleks mega lihtne teha täistöö kõrvalt. Pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi, tere tulemas saatesse. Timmo Järet! Sportland, Be First podcast. Et kui nii-öelda number kaks tuleb ja kui sulle variant, kas sa lased ennast täis või sa lased ennast põõsasse, siis ma usun, et enamik inimesi valib ikkagi põõsa. Mis värk on sellega, et sa käid oma kassiga jooksmas? Võtta Eesti kõige kuumem päev, lisa sinna natukene õhu niiskust ja saad Hawaii kõige jahedama päeva. Sportland, Be First podcast. Sa pead ära harjuma nüüd nendega cheerleaderitega kõrval, et sa pead hakkama endale, ma ei tea, tellima mingid inimesed, kes sul põhimõtteliselt käivad kogu, et sa harjutaksid selleks, et kui sa lähed Ironmanile, Hawaiile, siis seal on kogu aeg inimesed, kes sul on kõrval ja plaksutavad. Nii nad räägivad, jah, aga selles mõttes cheerimine käib mul ise endal käib igapäevaselt, et kuidagi on vaja ennast nii-öelda pushida, siis raskemad hommikud on ja kui need raskemad hommikud nii-öelda mööda saavad, siis paned endale väikse high five või plaksutad endale või täna hommikul just oli niimoodi, et enne just siin oma vahel ütlesin, et kui sa küsisid, mis mu täna esimene mõte hommikul oli, siis ma ütlesin, ma käisin kinos, siis probleem oli selles, et kino hakkas 21.45. Tavaliselt ma sellel ajal juba pigem nagu lähen magama ja siis ma olingi pool tundi filmi ära vaadanud ja siis ütlesin elukaaslasele, et ma enam ei suuda ja siis ma tõmbasin kerra ära ennast sinna. Et ma tegelikult filmi nagu üldse ei näinud ja siis täna hommikul ma mõtlesingi, et kuidas ma nagu siukse apsu nagu sisse lasin, et ma siuksel kella ajal kinno läksin. Et suhteliselt raske hommik oli nagu ja siis kui täna see pigem siukse raskema treeni sain tehtud, siis mul oli väike cheerleadingi see endal. Kas raske ei ole elada niimoodi, et sa juba 9 magad ja teised alles hakkavad, lähevad peole ja mingi? Natukene on selles mõttes, ütleme niimoodi, kui ilmad on... Noh, Eestis on seda kehva ilma nagu suhteliselt palju, siis on nagu lihtsam, aga arvestada see viimase kuu aega, mis suvi meil nagu on olnud, et siis see teeb nagu selle natukene raskemaks, et õhtul lapsed kilkavad alles maja taga, noored, ma ei tea, sõbrad, tuttavad, istuvad kuskil Rütli tänaval, joovad pinokolaadat või jääkohvi ja siis sa oled sinna sooja teki alle ja mõtled, kas see on ikka see päris see, mida ma tahan teha. Aga siis tuleb jälle hommik ja selles mõttes, et noh, see on kõik vabatahtlik, et raske just ei ole, aga vahepeal võib-olla mõtled, et ei tea, kas on päris see, aga tegelikult on. No me pärast veel pinnime selle kohta täpsemalt, aga kõigepealt me alustame podcast elati meie väikse mänguga. Me räägime sinu esimestest. Nii? Mina alustan lauset, sina lõpetad ja nii lihtsalt see käibki. Nii. Esimene triatlon. Esimene triatlon oli, ma arvan, tegelikult kui ma 13 või 14 olin, siis Pärnus toimub, siis kui ma ratas sõitsin, siis Pärnus toimub siuke võistlus nagu Urumarja noorte velotuur. See on siis seal 10, 11, 12, 13 aastat vanustele noortele. Ja siis nagu velotuuri raames, et on nagu grupisõidud ja siis seal ühel päeval on ka lastele nagu tehtud triatlon. Aga no see oli reaalselt siuke 10 meetrit ujumist, 10 kilometrit rattaga ja 100 meetrit jooksu. Et noh, ma ei tea, kas ta nüüd päris triatlon on. Aga kui natukene tõsisemaks minna, siis siuke küla või rahvatriatlon oli 2016 Haapsalus. Et seal ma olen nüüd juba tegelikult 5 aastat käinud ja ma olen siuke võistluse nagu maskott seal. Et see on siuke nii öelda siis lihtrahvale mõeldud, et triatlon, kus need distantsid on nagu väga mõistlikud ja kõigile nagu jõukohased ja siis osalejad nagu kutsuvad mind, pigem on juba viimased aastad nagu ise tagasi kutsunud, et siis külarahvas saab minuga nagu rammu katsuda. Et see oligi, ma arvan, esimene triatlon, jah, 2000, ütleme siis 2016. Aga kas sellistel võistlustel käimine pakub sul kuidagi pinget ka, et sa tegelikult lähed sinna, sa tead, et see on kindel võit?
Ma ei tea, kas ta otseselt pinget pakub, aga mul selles mõttes nagu ei ole vahet, et kas ta on nagu suur võistlus või väike võistlus, siis ongi nagu nii-öelda austusest ise enda vastu ja austusest nagu korraldajate vastu, siis üldjuhul ma panen nagu ikkagi nii nagu torust tuleb, et mulle niimoodi nagu ei meeldi, et ma lähen nagu nii-öelda siis väiksele võistlusele ja ma lähen nagu seda lihtsalt läbima, et siiamaani ma niimoodi ei ole nagu toimetanud ja ma arvan, et ei hakka otseselt tegema ka nii palju kui mul võimu ja rammu on antud ja aastaid. Milline su lemmik Eesti triatlon on üldse? Kuhu sa soovitaksid minna, kui keegi esimest läheb tegema? Ma ei tea, kas nüüd poolpikk Ironman oleks esimene, mida teha, aga kui mu lemmik, ütleme niimoodi, ma olen teinud Eestis rattaspordi kõige suuremaid võistlusi, jooksu kõige suuremaid võistlusi ja noh, siis ka triatloni kõige suuremaid võistlusi, siis minu jaoks top 1 oli kindlasti Otepää poolik. Mm. Et see Otepää vibe oli nagu, see oli ikka, no kindlalt mul top 1, noh, kõikide spordivõistluste peale, mis Eestis toimub, kus mina olen osalenud. Aga kahjuks Otepääl enam seda poolpikka ei toimu. Väga kahjuks. Peab lihtsalt Ainile hakkama, no palun. Lihtsalt mingi intervention on selle kohta, et kõik Eesti triatleedid ja harrastusportlased lihtsalt lähevad kokku ühel hetkel Aini ukse taga. Nii et Ain, tea, et kui see juhtub, siis sa oled ette hoiatatud. Aga liigume edasi järgmise küsimuse juurde. Esimene kord, kui sa endas kahtlesid? 2015 lõpvist. See oli siis see periood, kui ma nii-öelda üks peatükk elus hakkas läbi saama, ehk siis kui ma selle 2015. aasta lõpuni proovisin nii-öelda jalgratturiks saada, siis sellel aastal hakkas seal nagu lõppema ja siis mul endale nagu küsimus, et kas ma nüüd lähen edasi, ehk siis kas ma proovin jalgrattaga edasi sõita nii-öelda kõrgemal tasemel või ma lõpetan ära ja siis ma otsustasin, et ma lõpetan ära ja siis see oli see moment, kus ma tegelikult päris kindel ei olnud. Noh, ma võitsin küll otsuse vastu, okei, nüüd on kõik, aga ma teadsin tegelikult, et ma oleks võinud edasi proovida ja see jäi suuke nagu, et kus ma nagu kahtlesin, et kas see nüüd oli õige otsus või ei olnud või kas ma oleks pidanud ikkagi ühe aasta veel proovima või nagu see ei mul endale tollel momentil jäi nagu palju küsimärke jäi nagu õhku. Aga mis siis selle viimase nii-öelda lükka andis, et ikkagi lõpetada? Otsest nagu viimast lüket ei olnudki, see lihtsalt tuli lihtsalt enda peas, et nüüd on kõik. Et otsest mingit suukes suurt tõuget nagu selle jaoks ei olnud, et kui ma oleks väga tahtnud, siis ma oleks leidnud nagu võimalused, et veel nagu proovida. Selles mõttes kõrvalt ka kõik ütlesid, et tee vähemalt aasta veel, et nagu arvestades noh, selles mõttes pole palju vaja, kui sul on tervis hea, distsipliin, oled noor mees, siis ma olin, ma ei tea, 23 või 4 aastane, et tegelikult ei olnud nagu põhjust lõpetada, et selles mõttes kindlasti oleks võinud proovida, aga kaalukausi jäi ikkagi teisele poole sellel momentil. Ma tahan ikka teada, mis see kaalukausil oli see viimane nii-öelda sendikene, mis selle pani see sulg. Seal ei olnud selles mõttes midagi konkreetselt, mul oli lihtsalt siuke ma ei ütleks, et keeruline aasta, aga mul oli 2015, siis tuleme suve keskele. Mul oli seal üks kukkumine, mis lõpetas mul nii-öelda hooaja ära. See, et mul lõppes nii-öelda hooaeg seal augustis ära, see tähendas seda, et mul ei õnnestunud sellesse meeskonda naasta, kus ma olin. Ehk siis ma olin selleks aastaks 4 aastat Prantsusmaal olnud. Suure tähendusega ma oleks mingi tiimi leidnud, aga see oleks olnud kindlasti nii-öelda sammu või kaks tagasi. Ja siis ma mõtlesin, et no ma päris sellistel tingimustel lihtsalt enam ei taha nagu tagasi minna. Kuigi ei oleks võinud. Aga selles mõttes ma otseselt ei kahetse, ma lihtsalt see, ma tulles küsimuse juurde, siis ma nagu nii-öelda kahtlesin endas. Aga ma tänasel päeval ma selles mõttes ei kahetse, et päriselt ka. Aga jätame need kahtlused selja taha ja räägime. Mul on üks küsimus, kus ma võin palun. Kui sul tekivad mingid kahtlused, siis kellega sa räägid nendest? Tegelikult väga mitte kellegiga ja mul küsisitegi, et mis oli esimene või viimane kahtlus või? Esimene. Et no ma arvan, et peale seda nagu tollel ajal mulle see, kui ma nii-öelda rattaspordist ära loobusin, see oli ikkagi selles mõttes nagu väga suur pauk, et peale seda nagu kõik asjad tunduvad nagu iseenesest tulevad, et ma väga ei kahkle ega kõhle, et mingi küsimus endal tekib millegiga seoses, siis on nagu suht kindlalt jaa või ei noh. Et nii lihtne nagu, no hetkel vähemalt on niimoodi, et kõik tuleb selles mõttes nagu lihtsalt. No.
päris hea . nüüd võime kahtlustada selle ära . nüüd võime . liigume siis unistuste juurde ja räägime sinu esimesest unistusest . siis peame jälle rattaspordi juurde tagasi tulema , et mu esimene unistus oligi saada nii-öelda profijalgratturiks . ehk siis ma ei unistanud , et ma tulen maailmameistriks või olümpiavõitjaks või Tour de France'i võitjaks , et ma lihtsalt unistasin , et ma saan profijalgratturiks . ja see siis jäi saavutamata . aga selles mõttes jällegi , et peale seda nagu , mis ma olen kõik asjad oma ellu soovinud või millest ma olen unistanud , ma ei tea , kas nad on siis olnud väiksemad või suuremad , kuidas võtta . siis peale seda nagu ma enne ütlesin , tulevad kõik asjad kuidagi lihtsamalt kätte ja natuke oled aastatega vanemaks saanud ja võib-olla võtad asju natukene teistmoodi , suhtud asjadesse ja tundub nagu elu natuke lihtsam nüüd . aga kui palju sa praegusel ajal üldse unistad ? ma ei tea , kas seda nimetatakse unistamiseks , aga ma arvan , ma visualiseerin mingeid asju hommikust õhtuni peaaegu , ma arvan , et ma ei tea , kas see on nüüd võrdeline unistamisega , aga neid asju nagu , mida ma nii-öelda tahan saada või ma ei mõtle materiaalseid asju , aga üleüldse elus , mis ma nagu tahan saada , siis kogu aeg , absoluutselt kogu aeg . ma ei tea , kuidas teistel on , aga mul on nagu kogu aeg . aga too mõni näide , millest sa visualiseerid siin ? no tuleme , jõuame spordi juurde , siis ma olen seda Hawaii Ironman'i trassi , olenemata sellest , et ma seal käinud ei ole , ma olen seda juba päris palju läbi teinud oma peas , et no kui sihukese lihtsa asja juurde tulla või . nojah , võtamegi näiteks spordivõistlused , hetkel mul elus tänasel päeval siis peamiselt ambitsioonid piirduvad nagu spordi tegemisega ja siis . ütlemegi , et neid asju nagu , mis ma nagu tahan saada või teha või neid ma ikkagi jah , hommikust õhtuni ketran peas läbi . ma ei tea , kas see teeb mulle head või halba , aga ma ei usu , et see halba teeb . aga niimoodi ma kuidagi vegeteerin jah . no sportlastele ju soovitatakse , et visualiseerime nad täiega juurde , nii et täitsa õigel teel . jah , ma ei tea , mul töötab nagu jah . tsiteerides Kairi Kellingut , it's not stupid if it works . see oli väga kolmas podcast järjest . ja ma panen iga päev seda , sest et nagu minu arust see on nagu jumala õige . aga kui me rääkisime juba võistlustest , siis mis on su esimene mõte tavaliselt iga võistluspäeva hommikul ? tegelikult ega otseselt sihukest mõtet ei olegi , et reaalselt võistluspäeva hommikul kell heliseb kohe nagu sihuke ärevus hinges , et tead juba täpselt , mis sa nagu tegema hakkad , sööd kohvi , asjad kokku , ma ei tea , vaatad õue , mis ilm on , et noh , sihuke kindel aevus , tegevuskavad , millal ma kodust ära lähen , kõik siuksed asjad . et ma otseselt nagu ei mõtle millegile , kuidas mul läheb või kuidas ma ennast tunnen või . üldjuhul võistluspäev on sihuke nagu pidupäev , et siis on hommikul ikka nagu hea olla , et selles mõttes , et ma niimoodi kohe ei oskagi öelda , mis mu esimene mõte on , jah  aga sa ütlesid , et kerge ärevus ikkagi on sees , et kas vahet ei ole , kui palju sa võistelnud oled , ikka on nagu . ikka on jah , et kui ma nüüd võtan oma seda aastat , siis mul nagu nii-öelda võistlusi või starte on nagu suhteliselt vähe , et siis see ärevus poeb hinge pigem isegi natukene varem kui võistluspäeva hommikul , et ta hakkab juba kruttima nii-öelda mõni päev võib-olla varem isegi . kas on mõni võistlus , mis on läinud tuksi ka sellepärast , et sa saad aru , et ma olen liiga ärev ? et ma olen kuidagi üle mõelnud enda jaoks midagi . ma arvan , nooremana küll , siis kui ma ratas sõitsin . ma arvan , siis võis küll neid olla , aga hetkel ma seda küll ei tunneta ja nüüd , kui ma võtan . nii-öelda elu peale rattasporti , ehk siis 2016 kuni tänase päevani need võistlused . siis mul nii-öelda . siin sellele inglile ei tohi peale sülitada , tuleb nii teha . et siis selles mõttes mul nagu suuri , mitte suuri , vaid ebaõnnestumisi või siukseid möödapanekuid , ma julgen väita , et mul minu enda jaoks vähemalt pole mitte ühtegi . aga kui me juba ebaõnnestumiste juurde jõudsime , siis mis on su esimene ebaõnnestumine ? jälle , kohe tuleb meelde rattaspordi aastad . 2010 või 2011 oli üks , ütleme niimoodi , et siis 2008 , 2009 mul olid siuksed hästi head aastad , siis 2010 oli nii-öelda uus vanuseklass  siis oli maikuus toimub üks suurem velotuur , mis on siis 17-18-aastased maailma tipud on koos . ma mõtlesin , et oi , et nüüd ma lähen ja panen seal . ja siis tegelikult esimese päevaga kustutati kõik need lootused ära ja siis ma ikka reaalselt . kuskil ütlesin ka juba kellelegi , et siis ma ikka reaalselt läksin peldikusse nutma , et . et see oli nagu sihuke esimene , ma arvan , suurem tagasilöök , mis on nii-öelda tänase päevani meeles  kui on vaja meelde tuletada .
kui no meid kindlasti kuulavad ka noored sportlased, et me rääkisime Erki Kahroga ja temal oli samamoodi, et kui sa lähed ikkagi sellest noorte klassist just kui nagu täiskasvanute klassi, siis ootused on kuidagi nii kõrgele enda jaoks ja ka teiste poolt timmitud, et see kukkumine on päris tõenäoline. Eriti kui sa oled veel nii-öelda noorte klassis, sa oled seal nii-öelda eesotsas ja siis lähed sinna täiskasvanutesse ja või noh, täiskasvanutesse vanematesse. Ja siis, kui sind seal ühel päeval nii-öelda maa peale tuuakse, siis see pauk on selline päris tugev. Aga mida sa soovitaksid sellele noorele, kes on minemas liikumas teise klassi? Eks seal olegi soovitada midagi selles mõttes, mida varem ja nooremana sa need litakad kätte saad, siis ma arvan, et seda varem, et nii-öelda teed tippu üksta puha siis, mis valdkonnas, et see ei lähe ainult üles, et mingi aeg sind kuidagi või kellegi poolt tuuakse ikkagi maa peale tagasi ja kui sa saad need nii-öelda laksud saad noorena või no ütleme seal teismeeas saad kätte, siis ma arvan, see on päris hea. Ma soovitaks seda, et need laksud õige vara kätte saada. Et siis tuled varem võibolla ise ka nagu maa peale ja hakkadki asju võibolla teistmoodi vaatama ja asjadesse teistmoodi suhtuma. No eks need laksud kasvatavad, jah? Ma arvan, väga hästi kasvatavad. Mida suurem pauk on, seda paremini kasvatab. See on nagu kindel. Okei, aga me jõudsime esimeste mänguga viimase küsimuse juurde. Kes oli sinu esimene sponsor? Tulles selle, kui ma olin veel noorem, siis ilmselt vanemad, ema, isa, ma ei tea, tädid, onud, vanemad, vanaised. Aga nii-öelda, kelle ma, kui nüüd tulla peale rattaspordi aastate juurde, kelle ma ise välja ajasin, siis ma ei tea, see küsimus oli taotuslik või? Et siis oli nagu Sportland, aga selle ma ajasin nagu ise esimesena välja ja sealt lumepall hakkas nagu vaikselt veerama. Kuidas sa seda tegid? Kuidas sa ajasid seda? Sportland saab nagu miljoneid kirju lihtsalt iga jumala päev. Kuidas sul see õnnestus? See oli niimoodi, et ma ei mäleta, kas see oli mu ühesõnaga, aga kõigepealt, kui ma ratsporti ära lõpetasin, siis ma hakkasin jooksma. Siis ma ei tea, aasta kaks jooksin, siis ma mõtlesin, ma hakkan triatloni tegema. Kui ma jooksin, siis ma mõtlesin, et kogu aeg kasutasin nagu üks aasta, üks paar tossa aastas. Ma mõtlesin, et see nagu päris normaalne ei ole, et tegelikult kui ma 300-400 kilti tossudega ära jooksin, siis nendest pole nagu mitte midagi enam alles, nagu füüsiliselt. Mu jooksu samma nii suuke ebardlik, vähemalt oli. Et siis mul jään nagu nendest mitte midagi põhimõtteliselt alles. Siis ma mõtlesin, et mul oleks neid nagu rohkem vaja. Et tossu paar on nagu suhteliselt kallis, korralik toss, ütleme, 150-200 eurot, kui sa kahe kuuga need katki jooksed, siis päris suur kulu artikkel. Ühesõnaga, siis mõtlesin, et panen oma loo kirja, võtsin Sportlandi kõige suurema nina, võtsin listule, rääkisin oma loo ära. Kirjutasin tähendab, mitte ei rääkinud. Siis läks natuke mööda ja siis tuli vastus, et kuidagi, et ma võibolla natuke eksin, et päris, no ma rääksin kõik oma nii-öelda noorus aastat, rääksin lahti kuni selle päevani, kus me seal olime, siis tuli, et kurat, et päris väga lugu, räägi nüüd välja, mida vaja on kõik saada. No umbes niimoodi, võibolla mõne niimoodi natuke eksin, aga põhimõtteliselt käis niimoodi. Aga kas see tuli kuidagi tutvuste kaudu, et sa teadsid, kellel lihtsalt otsisid? Suvaliselt. Üli lähe. Nii peabki. Ja. Et selles mõttes naljalt, ma ei tea, kuidas teist on, aga mingisuguseid ilusaid suuri asju iseenesest nagu minuni vähemalt ei jõua, et kuidagi ikkagi ise pead kuidagi toimetama või tegutsema, et küll siis saab. Ja see ongi see, et kui sa oled jala ukse vahele, siis edasi läheb natukene lihtsamalt, et juba esimene sponsorid on, siis nagu see esimene ongi alati kõige raskem. Aga me jõudsime meie esimeste mängu kahele poole, mis tähendab seda, et me hakkame rääkima nüüd sinu tööst ja me hakkame rääkima natukene rohkem triatlonist. Kõige esimese sissejuhatusena sa juba väikseid vihjeid andsid, et sa olid jalgratta profisportlane ja siis saaksid jooksma. Aga kuidas sa ikkagi oma tee triatlonini jõudsid? Pigem läbi teiste. Et ma olin natukene, no kaks aastat olin ära jooksnud nii-öelda Eesti mõistes suhteliselt edukalt. Ja siis mul üks kamraad, Raio Piiraja, ma arvan, võibolla väga pika tutvustamist ei vaja Eesti spordimaastikul, ütles, et kuule, et õpi nagu ujuma ka. Et ma arvan, et sa oleksid triatlonis päris nobe. Ja siis juhuslikult oligi 2017 lõpus tuli uudis, et Eestisse tuleb esimest korda Ironman täispikk. Siis ma mõtlesin, et okei, et päris huvitav. Siis kuidagi vaibus ära, siis tulid jõulud, siis jõuluvana tõi selle täispika pääsme. Ja siis juba oli, et enam pääsu ei ole.
et põhimõtteliselt kõige esimene suurem oligi siis nagu sisuliselt ma alustasin nagu täispikast kohe . Et seda ma mõtlesin ka , et kui ma hakkan nagu päriselt triatloni tegema , et siis ma need nii-öelda väiksemad asjad nagu jätaks vahele , et see täispikk nagu köidab kuidagi rohkem . Ja sama oli ka jooksmisega , et kui ma nii-öelda rattaspordi ära lõpetasin , et siis ma mõtlesin , et ma alustasin nii-öelda maratonist . Ja siis hakkasin nagu tulema lühemate distantside on ju , et need kuidagi paeluvad rohkem ja et seal on see üks asi on füüsiline pingutus , teine asi on . Seal on juba mingil määral ka vaimujõudu vaja , et puhta füüsisega täispikal , ma arvan , sõuab päris kaugele , aga . seal mingid momendid lähevad ilmselt päris raskeks , et siis on . kui sihuke tugev või sihuke puupea on sul endal olemas , siis on nagu annab natuke juurde  no mingil määral on minu arust understatement , sest et see vaimne pool ikkagi , no mina pole täispikka teinud , aga ikkagi juba poolikul on see , et sa pead ikka kogu aeg iseendaga rääkima , et need vestlused , mis seal rajal toimuvad iseendaga on väga-väga huvitavad . kui sa pead meenutama , siis on sul olnud mõni selline vestlus , mille peale sa praegu mõtled , et okei , vau ? Tegelikult kui me räägime nüüd triatlonist täispikast või poolikust , siis ma ei tea , kuidas üldiselt on , aga minul vähemalt ikkagi raskeks läheb eelkõige ikkagi jooksu ajal . Et ujumine pigem läheb kähku , vahet pole , ujud sa kiirelt või aeglaselt , ikkagi ta on sihuke suhteliselt lühike . siis rattal on ka , et sa noh , kogu aeg selles mõttes elu käib , sa pead vaatama , et sa seal . noh , seal ei tohi tuules sõita , seal on need vahed , et seda nagu pead jälgima , siis sa pead kogu aeg sööma , jooma , kogu aeg pead nagu mõtlema  et sa ikkagi jõuaks jooksule nagu adekvaatsena . Ja siis , kui jooks hakkab , et siis läheb tavaliselt suhteliselt kähku , läheb nagu suhteliselt keeruliseks . et siis käib küll nagu võitlus , et siis ei ole , et ma nüüd lähen , panen , ma nüüd lähen , näitan , kui tugev ma olen , siis nagu . võtad kilomeeter kilomeetri haaval , et saaks ainult lõpuni . no üldjuhul ta on niimoodi natukene küll lõbusam , et . aga selles mõttes , kui minna Ironmani nagu  üks asi nagu läbida neid asju , teine asi on proovida siis neid kiiresti teha . et proovida neid kiiresti teha , siis Ironmani seal jooksufaasis , ma arvan , nii-öelda seda fun osa on suhteliselt väike mm-hmm. . kas eeldus on õige , et ratas on su kõige lemmikum nendest kolmest ? Pigem ei ole , mul kõige raskem on jooksmine , aga mulle kuidagi meeldib , et ka tänasel päeval treeningutes , et mul kuidagi jooksmine meeldib kõige rohkem . kuigi ta on kõige raskem kinda peale , jooksutrennid ja jooksmine ise , ta on kuidagi kõige raskem , vähemalt minu jaoks . aga kui lihtsalt või raskelt sul ujumine tuli , sest tihtipeale kipub see olema just see komplitseeritud faktor triatloni läbimisel . paljudel on jah . Ma nüüd ei oskagi öelda , selles mõttes ma ära nagu ei upu , aga ma selles mõttes väga kiire ka jällegi ujudes ei ole , et ma olen nüüd aastatega ikkagi kiiremaks läinud . aga natuke jääb ikkagi veel vajaka ujumisest . sa võid neid aegu ka öelda , mis sul on siis aeg , ütleme täispikal mm, ? Äkki 1:05 , ma arvan . aga poolikul ? 30 minutit . nüüd see aasta Tallinnas tahaks natuke kiiremini ujuda . näe , Sandra , sa saad konkurentsi pakkuda , sa võid ka 30-ga välja . ja praegu ma enam ei seda enam , nüüd ma ikka juba upuks seal 36-ga . aga kuidas sa nii kiiresti ujusid ? Ma olen natuke ujunud varem , aga veidike . ta nagu liugleb lihtsalt mööda vett , nagu teised nagu plärtsardavad , siis ta lihtsalt liugleb . No, seal... päris nii hästi ei ole , aga mul on ujumine on hea ala tõesti , et ma olen seda harjutanud varasemalt . Selles mõttes on nagu hästi imelik , et või noh , selles mitte imelik , aga rattaspordiga ja jooksuga niimoodi , et . isegi kui sul mingit tehnikat ei ole või sa ei näe ratta peal ilus välja , aga kui sa nagu konkreetselt rammid trenni . ütleme , teed õigesti trenni , puhkad ilusti , sa näed nagu seda progressi , kui sa ei näe , siis sa teed ilmselt midagi väga valesti . aga ujumisega sa võid ikkagi päris palju vees aega veeta , aga kui sa seal nagu jalad lohisevad mööda põhi , siis seal ei ole vahet , sa lihtsalt ei liigu , noh . seal ei ole mitte midagi teha , noh . et see on nagu see kurb pool . see üks game changer , mis ma arvan , et sinu mängu ka muudab , oli minu jaoks , oli Marko Albert . kes tänu temale ma ikkagi võtsin 6 minutit , tuli mul ajast maha , et need . Need harjutused ja need , see liblika ujumine seal on niimoodi , vaatad , võtad selle kava lahti , vaatad . palju liblika
tead delfiini nagu päriselt , Marko , nii et see teeb tugevaks . et kui vaja , siis hoogsendad vahepeal , seda tajun , seda ma mõtlesin iseendale . aga igatahes ma tegelikult tuleks korra tagasi selle sinu täiesti alguse juurde , et jõuluvana tõi sulle täispika pileti . kas see tegelikult oli ikkagi nagu veidike taotluslikult nagu sinu enda mõeldud ka või kuna see pilet tuli , siis otsustas , et davai , ma lähen kohe täispikale . tegelikult ma juba peas , noh , kui jõulud on nii-öelda detsembris , siis ma niimoodi novembris olin juba suhteliselt kindel , ma ei olnud küll kirja pannud , aga ma olin juba suhteliselt kindel , et ma lähen . et ma hakkasingi septembrist või september-oktoober hakkasin niimoodi korra nädalas basseinis käima . et siis ma juba otsustasin , et okei , et ma ikkagi lähen  ja siis nii-öelda detsembris sai sellele punkt peale , kui pääse juba olemas oli , et noh , siis selles mõttes taganemisteed ei olnud jah . aga mis see mentaliteet on sul , et sa otsustad , et davai , ma jätan need vahed siin vahele , ma lähen kohe täispanga peale ? Lihtsalt ongi need nii-öelda need lühemad distantsid , need lihtsalt kuidagi ei paku nagu seda , mida pakuvad pikemad asjad , et ongi seal pikemal tulebki see nii-öelda mentaalne pool tuleb mängu ja sellega on võimalik seal nagu palju ära teha , kui sa lihtsalt oled seal Ironmani viimases faasis ja sa mõtled , et mis mul kaotada on , et ma lihtsalt annan minna ja mis mul kaotada on , ainuke asi on see , et ma kukun näoli maha . siis sa tegelikult saad aru , et sul ei ole mitte midagi kaotada , et siis lihtsalt ja siis kuidagi niimoodi lähedki kilomeeter kilomeetri haaval lähed nagu lõpuni välja . aga see ongi , et kes noh , kui sul on ühel õlal on ingel , ühel õlal on teemon , et ja siis siin vahel on su enda pea , et siis noh , kes nagu nii-öelda peale jääb , et päris paljud inimesed kindlasti mingitel momentidel nagu annavad võib-olla nii-öelda teemonile alla ja sealt juba nii-öelda sekundid ja minutid hakkavad kärisema . kuidas sul siis see esimene täispikk triatlon läks ? oli lihtne ? See oli täitsa , no ei no lihtne ei olnud see ei ole lihtne . et selles mõttes ütleme niimoodi , et kõige parem on ikkagi see . kui ma jooksin , siis ma arvasin , et jooksumaratoni nii-öelda , kui me jätame tulemuse poole hetkel kõrvale , et see jooksumaratoni finišijoon on magus , aga kui sa tuled täispikali üle finišijoone , siis see emotsioon on nagu veel võimsam ja siis , kui sa üle finišijoone tuled  siis sa saadki aru nagu , et tegelikult on see päris lahe asi nagu , mida ma teen . noh , Kairi , isu tuleb tagasi . see inglike on kogu aeg siin õla peal , oh, aga Otepääd ei ole enam ju . Tallinn ei ole väga ahvatlev . miks Tallinnas on täis ? ma väga ei taha seal Harkus kuradi sinivetikatega chill ida , mingi basseini vees . no Plessneris veel oli fun  see 3,6 seal oli tore aga... . no vaatame , mis augustis saab , äkki tõstetakse mingid asjad ümber . aga ma tahaks uurida sinu treeningute kohta , sest et sa tegelikult ju treenisid hästi pikka aega üksi . ja nüüd alles eelmisel aastal võtsid endale treeneri , kelleks on Marko Albert . Millest siis lõpuks selline valik ja miks sa otsustasid üksi treenida alguses ? jällegi alustame siis nii-öelda elu peale rattasporti ehk siis 2015 lõpp , 2016 lõpp , siis ma päris täpselt ei teagi nii-öelda , mis ma oma eluga peale hakkan . siis suhteliselt kähku mõtlesin mingid asjad välja , et okei , ma kõigepealt jooksen , siis tuli Ironman , aga siis ma tollel momendil ma kindlasti ei olnud nagu selleks valmis , et keegi hakkab nüüd mulle ütlema , kui palju ma teen või kui , millal ma teen , et ma tahtsin nagu ise teha . mul oli see nii-öelda treeningute osakaal oli võib-olla pooleks , et 50% oli sihuke süstemaatiline treening , 50% oli sihuke täielik fun . täielik fun oli siis see , et lihtsalt läksid rattaga välja , panid 3 tundi nii , kuidas torust tuli ja siis läksid koju tagasi , mõtlesid , et päris vägev päev oli . et noh , et nii-öelda päris sportlasena sihukeseid asju nagu otseselt nagu ei tehta . ja kui nüüd jõuame eelmisesse aasta sügisesse , siis oligi , et ma olin selleks ajaks nüüd 3 või 4 aastat niimoodi nagu üksi toimetanud . asi hakkas nagu kogu aeg nagu on kasvanud , et maraton , siis tuli täispikk Ironman , siis järsku tuli Hawaii pääse . siis mõtlesin , et ma olen 3-4 aastat nagu üksi niimoodi toimetanud , et need eesmärgid , mis ma olen endale nii-öelda seadnud . ma olen need nii-öelda kõik ära täitnud ja tundsin , et enam nagu üksi edasi ei taha minna , et suhteliselt lihtsalt läkski igavaks  et ja lisaks siis , mida ma teadsin ka juba eelnevalt , oli see , et
et see aeg , mis mul on nii-öelda treeniks antud , et tegelikult mul on võimalik seda nagu efektiivsemalt ära kasutada . ehk siis , et võtta endale treener ja siis see aeg , mis mul on , et siis võtta sellest nagu maksimum ja see fun part , fun osakaal jätta nagu pigem täitsa ära . mulle meeldib , kuidas sa nii muus eas ütlesid , et noh , tuli see Hawaii Ironmani pääse ja kuidas see siis nüüd tuli ikka . see ei kuku niisama sülle , kui sa just ei ole Raivo ja Tamm . ei no selles mõttes see tuleb , noh , sportlastel käib võib-olla aja arvamine käib , ma ei tea , sügisest kuni sügiseni , mitte nagu kalendriaasta järgi , et tuli sügisel mõtlesin , et tegin täispika ära . siis 2018 oli esimene täispikk , siis kuna ma tegin esimest korda niimoodi töö kõrvalt treenisin täispika Ironman , siis imes mult nagu nii palju välja , et 2019 ma ei tahtnud midagi teha , ma tegin ainult pooliku Otepääl . midagi ei teinud , üldse midagi ei teinud . no see on natukene teine jah , et mõtlesin , teen selle ja siis lihtsalt vaatan , chill in edasi . ja siis 2019 tuli projekt , see tuli ka jälle pigem kõrvalt , et kõik rääkisid Hawaii Ironman , et see on ikkagi hoopis teine maailm , hoopis teine tase . siis mul nagu endal hakkas , endal tekkiski see mõte , et no mis seal ikka olla saab , et lähme käime ära siis . ja siis tuligi sihuke nii-öelda kaheaastane projekt , et üks aasta võtan pääsme ja siis teine aasta lähen . kas ma saan õigesti aru , et sa tegelikult oled varem saanud ka pääsme , aga siis sa andsid selle ära ? ja see oligi 2018 esimesel täispikal . okei okay. Seletame nüüd kuulajatele , aga kuidas üldse saab neid pääsmeid , mis sa tegema pead selle jaoks ? pead minema täispikal Ironmanile , siis olenevalt seal vanuseklassidest , seal on vanuseklassid 5 aasta kaupa ja siis põhimõtteliselt , kui sa vanuseklassis oled esimene või teine , siis väga suure tõenäosusega sa selle pääsme saad . ja ka loositakse vahepeal mingisuguseid . vot seda süsteemi , kuidas Raivo sai , ma ei tea , kuidas siuksed asjad juhtuvad . mina ei tea küll , kuidas keegi  ma ei tea kedagi , kes teaks kedagi , kuidas loosiga Hawaii Ironmanil saab , et ma ei tea . see oligi vist mingi erandaasta , see oli vist mingi need nagu asutajad vist mõtlesid , et nad teevad mingi surprise loosi või midagi siukest . ei võis olla ja äkki . see oli hästi müstiline , hästi äge . ja kuidagi see Raivo Edam . aga jah , et ma ei tea , tänapäeval või päris maailmas vist niimoodi loosiga siukse võistluse pääse vist sülle nagu ei saja . aga mäed respekt , et ära tegi nagu vot . jah , seda küll . ehk siis kõik , kes kuulavad ja nad ei tea triatlonist mitte midagi , Hawaii'st ka , siis Hawaii on nagu triatleetide holy grail . ja sinna ei ole võimalik osta pääset , vaid et sa pead selle välja teenima selleks , et sa sinna saaksid , et vau . ja kuidas siis nüüd praegu on see protsess välja näinud , oled stardivalmis Hawaii jaoks ? praegu on selles mõttes lihtsam , et ma ise nagu väga mõtlema ei pea . et teen hommikul treeningpiksi lahti , siis vaatan , mis päev toob , et mõnes mõttes vastutab võib-olla Marko ka minu tegemiste eest Hawaii'l , et noh , mitte küll otseselt , aga selles plaanis kõik on , ma arvan , suhteliselt hästi , et arvestades , et see oli kaheaastane projekt , aasta üksinda , aasta Markoga , ma ei tea , mis edasi saab . siis selles mõttes on ikkagi väga vähe jäänud minna , et 3 kuud , et siiamaani olen nagu ühes tükis püsinud , et keha on terve . aju pole ka veel õhku lennanud , et nüüd ma arvan , läheb ilusti lõpuni välja . kui on keegi , kes mõtleb samamoodi , et tahaks natuke tõsisemalt teha , aga pole kindel , kas peaks endale treeneri võtma , siis kui sa peaksid mingi 3 põhjusega ära müüma või selle idee maha müüma , et mis need põhjused oleks , miks võtta endale treener , mida sa õppinud oled ? selles mõttes ongi , et kui sa nii-öelda spordid töö kõrvalt ehk siis ja kui sul on veel pere ja kui sul on veel lapsed , mida mul näiteks täna ei ole , aga no võtame mingi pereema või pereisa . ehk siis sul on aeg nagu suhteliselt limiteeritud , et siis oletame , et sul on nädalas , võtame sihukese lihtsama variandi , et sul on 10 tundi aega spordiks  ehk siis kuidas sa selle 10 tundi spordiks nii-öelda ära kasutad , et suure tõenäosusega treener viib sind selle 10 tunniga , mis sul on aega antud , tunduvalt kaugemale , kui sa nagu ise hakkad pusima . ehk siis see aeg nagu võimalikult hästi ära kasutada ja ma arvan , see ongi nagu suhteliselt suure võtmesõna , et sealt tuleb nagu päris suur vahe noh .
et ise hakata pusima, kui sul nagu pole õrna aimugi ujumist, ratast, jooksu, see ei ole nii lihtne, ma arvan. Sa oled juba mitu korda maininud siin, et sa ei ole nii-öelda täiskohaga profisportlane, et sa teed kõrvalt veel tööd ka. Ma oma tegemisi, ma ise nagu profisportiks ei pea, aga samas on imelik enda kohta ka võib-olla öelda harrastaja, et ma ei tea, kust see piir nagu läheb. Et mulle harrastajaga meenuvad mulle kamraadid, kellega ma seal igapäeva trennis käin, kes on keskealised pereisad. Sõidavad 50 kilt ära, joovad garaasis kolm õllud peale, et mulle meenub nagu harrastajaga nagu siuke asi, et siuke ma nagu ka päris ei ole, et aga nällegi profisport see ka ei ole, kui ma käin täiskohaga tööle ja siis töönädalate kõrvalt rammin seal 20 tundi trenni, siis ma täpselt ei teagi, kuidas seda asja nimetada, masohisme. Võib-olla see oleks kõige parem sõna selle kohta. Ma ei saa aru, kuidas sa jõuad. Minu arust enamus inimeste põhjus, miks nad trenni ei tee, ongi sellepärast, et sul ei ole aega täistöö kõrvalt. Ja kuidas sa sinna siis 20 tundi trenni järsku nädalas sa topid? Vot see on hea küsimus. Ma arvan, see ei kõla väga atraktiivselt, kuidas mul selle jaoks nagu aega on. Et kui mul on nii-öelda see lõppeesmärk on Hawaii Ironman, jätame lihtsalt tulemus ära, et ma tahan sinna minna. Ja ma tahan anda nii-öelda enda maksimumi seal, siis mul ongi nagu kõik muud asjad sisuliselt elus on nagu ütleme nii-öelda canceldatud, et hommikul tõusid ülesse, lähed trenni, siis oled päevatsa tööl, siis lähed trenni ja siis lähed magama, et see on siuke, ma arvan jah, et pigem on inimestel see, et või ütleme siis, miks inimesed, ma arvan, nad ei taha siukest ofertust teha. Tekib küsimus, et miks nad peaks nagu seda tegema. Ma arvan, aja nagu leiaksid päris paljud. Et suure tõenäosega kell 4-5-6 hommikul su lapsed või su mees või kaaslane su tähelepanu nagu ei vaja. Et tegelikult aja nagu leiaks, kui me räägime, et tahad näiteks Ironmani lihtsalt läbida. Et pigem on see variant, kas sa tahad ja kui palju sa seda tahad. Minu puhul ongi see, et kui palju ma seda tahan ja ma tahan suhteliselt palju, siis mul on kõik niimoodi sätitud, et ma saan oma asjad tehtud. Aga räägi natukene oma tavatööst. Mis sa teed? Tänasel päeval olen veel Pärnuses rattapoes. Veloteek on rattapoe nimi, nüüd natuke Tallinnasse ka poe. Sandrale eile just ütlesin, et ma töötan küll rattapoes, aga ma teen kõike peale rataste remondi. Ma ei tea, kuidas see kõlab. Et müün asju, võtan kaupa sisse, saadan kaupa välja, kui vaja, siis koristan natukene ka netipoodi, suhteliselt vähe. See on kõige siukse keerulisem osa seal. Ma arvutis siuke väga nobe ei ole. Ja siuke müük ja ongi suhteliselt inimestega meilid, siuke täitsa, selles mõttes täitsa tavaline asja, midagi üle jõu käivat nagu ei ole. Sa ütlesid praegu veel. Mis see tähendab? Esimesest septembrist ma enam seal ei ole, et siis ma ei tea, kui be first mentaliteet see on, aga esimesest septembrist ma olen töötu, et ma ei tea, on teil siin varem töötu ei käinud. No. Et esimese septembrini olen veel seal ja siis pole õrnaimugi, mis ma sügisel edasi teen. Et mu plaanid on tehtud kuni 12. oktoobrini, siis tuleb Hawaii lennuk tagasi ja siis mõtlen edasi. Aga kas võib unistus olla see, et sa oled täiskohaga profisportlane? Kui me enne rääkisime unistamisest ja visualiseerimisest, siis sellest ma tänasel päeval otseselt nagu unistanud ei ole. Et ma võtan, praegu ma nii-öelda töötan Hawaii nimel, käin seal ära ja siis vaatan nagu, mis edasi saab. Et ma tegelikult, ma ei ütle, et ma unistan, aga ma lihtsalt tahaksin proovida, et kus nagu reaalselt mu võimete piir on, et kui oleks lihtsalt siuke e-train, sleep, repeat mode peal, et mis siis nagu saaks. Ma ei üldse ei väida, et ma oleks siis 2-3 aastaga maailma tipus, ma nii suuri sõnu õhku ei viskaks, aga mul endale pakuks nagu pinget, et kus maal mu nii-öelda keha ja vaimu reaalne piir on. Et see oleks nagu huvitav. Sa küll sõnu ei viskaks õhku, aga kas sa oma peas oled seda mõelnud, et see võiks olla tegelikult reaalne jõuda väga kaugele? Kaugele küll, aga kas
päris nagu tippu-tippu, siis see on ikkagi, ma usun, et hoopis nagu teine maailm, et nagu jällegi, mida me tipuks nimetama, kas maailma top 3 või top 20, ma arvan, et ka seal on nagu väga suur vahe täispika Ironmani mõistes, et see pigem jah oleneb selles, kuidas, kes mida täitsa tipuks peab. Kui sa mõtled sellele, et mõtletakse Eestis tippsportlaste peale ja ka maailma tippude peale, et kas igal tipul peaks olema kõrval ikkagi mingisugune muu projekt, mida ta teeb, või see peaks mindset peaks olema ainult, et ma ainult spordin, kogu mu energia läheb sinna? Ma ei oskagi öelda selles mõttes, kui ma praegu nagu mõtlen enda peale, siis selles mõttes ma teen hommikul trenni ära, ma olen tööle, siis mul on nagu sport on selles mõttes nagu nii-öelda unustatud. Mul ei ole seda mentaliteeti, et oleks tahtnud rohkem teha või paremini teha või et ma nagu ei mõtle sellele, siis tuleb õhtu kätte, ma lähen teen uuesti trenni, et ma ei ole nagu nii nagu fokuseeritud ühele asjale ja see nagu mõnes mõttes teeb nagu asja lihtsamaks. Et siis on kindlasti ka seda nagu nii-öelda mingil määral on nagu stressi vähem. Aga kui me räägime päris tippspordis, siis ja kui me räägime Ironmanis, siis ma arvan nagu täiskohaga tööl, ma arvan käivaid mehi suure tähenusega ei ole. Küll aga mingil määral nagu midagi võiks ikka nokitseda, et ongi, et oma lihtsalt oma fookust natukene kuhugi mujale nagu suunata. Ja kui me võtame tippsportlased, ma ei tea, rattasport või triatlon või jooksmine, et see noh, paljus ikka jõuab päevast trenni teha, see võib jääda pigemalt päevad 5-7 tundi, ütleme keskmiselt 5-6 tundi, ehk siis tegelikult seda vaba aega tippsportlastel teoreetiliselt jääb nagu päris palju üle, et kui lihtsalt siis nagu voodis lesida ja mõelda, et minus saab nagu maailma parim, ma arvan, see nagu kõige parem variant ei ole, et midagi peaks nokitsema või mitte just tööd tegema, aga lihtsalt kuhugi oma energiat ja fookust kuhugi mujale valdkonda natukenegi suunama. Ma olen just harjunud, et kõik tippsportlased ikka lõunauinak on ja no, keha peab taastuma, see on ka vaja. Ei seda küll, aga lihtsalt ikkagi jääb aega üle. Lõunauinak on tund aega, et ma arvan ikkagi jääb aega üle, et midagi nagu teha. Sa oled suutnud valida muidugi kõige kulukama spordiala üldse. Kui palju üldse sõike Hawaii projekt maksma läheb? Päris palju ma arvan. Mina tegin endal hooaja eelarve Hawaii läheb grammi võrra vähem, aga mina tegin umbes 10-12,000 eurot, aga arvestades, et kui ma käitsin Eesti võistlustel mõtted, et kurat, et stardimaks on natuke palju, et 50 eurot, et siis Hawaii stardimaks on, ma ei, mis oli 1200 eurot, et siis nagu vahed on nagu nii suured ja siis mõtled, et üks võistlus nagu läheb lihtsalt nagu mingi ebareaalse summa maksma ja seal sees ei ole veel varustust, varustus maksab korda kaks veel sama palju. Et selles mõttes on jah, päris kulukas spordiala, aga jällegi, kui kõik asjad on nagu olemas, ja kui iga aasta Hawaii'le ei käi, siis on juba asi natukene mõistlikum. Kuidas sina oma sponsorid oled saanud, et see kulu kõik ära katta, sest ma oletan, et see ei pane päris oma tagataskust? Sisuliselt see raha, mis mulle spordile kulub või on kulunud siin viimased 3-4 aastat, ma põhimõtteliselt ise oma taskust ei ole pidanud õnneks midagi panema. Et see on ka nagu põhimõtteliselt ma olen tavaliselt tegelen sellega peale hooaega, siis on mingi suuke 2 kuud, ongi, et nii-öelda spordi aasta saab läbi, siis 2 kuud on fookus ainult lihtsalt kuidas raha leida aina, et siis nagu jälle fookus on hoopis teisel kohal ja siis paned seda nii täiega kui vähegi suudad ja siis selle paari kuuga proovid kogu oma nii-öelda projekti raameks vahendid kokku saada ja siis hakkad uuesti nagu sporti tegema. Mis oleks võib-olla mingi 3 soovitust, mis annaksid sportlasele, kes hakkab otsima endale sponsoreid? Mis ta võiks kindlasti teha? Ma ei tea, kui hea soovitaja ma olen, aga noh, kui ma mõtlen nüüd enda peale, siis päris palju on tuttavaid, et on ka näiteks ükseid täiesti noh, osad nimed on mul särgi peal, aga näiteks ka anonüümseks, tüübike soovid anonüümseks jääda. Näiteks mul on trennid on kõigile nähtavad, palju ma teen, mis kiirustega ma teen, mis kellaajal ma teen, kus ma teen. Siis mõni on tulnud patsutanud õlal, ütled, et tore vaadata, kuidas endal mulda peale kraabid, et mina aitan kaasa sellele. Siis mõtled, okei, normaalne. Et, ja nii ta kuidagi nagu läheb.
et mul on selles mõttes see nüüd sellel aastal eriti, et mu tegevus on nagu, tegevuskava on suhteliselt nagu läbipaistev, et Facebookis pean väikest sellest nii-öelda lehte ka, kus ma siis natukene nädalas korra kaks räägin inimestel, mis ma teen, kui palju ma teen. Et ma olen natukene inimestele nagu nähtav ka ja eelkõige need nii-öelda tuttavad sponsorid, kes on nii-öelda abiks tulnud, need on ka ise nagu spordi inimesed. Et selles mõttes nad nagu enam vähem mõistavad ja saavad nagu aru, mida ma teen, et 3-4 aastat kõik, mis ma olen öelnud, et ma lähen teen või noh, ma ei ole lubanud, et ma nüüd lähen võidama, ma ütlen, et nii, et ma lähen teen nüüd selle asja ära, selle jaoks mulle vaja, ma ei tea, x summa raha, aasta saab läbi, räägin, näe, ma tegin selle ära, noh, mul on 3-4 aastat nagu ilma tagasi löökideta läinud, et selles mõttes sellised tühipaljaid sõnu ei ole, et nad näevad, et ma sellised täitsa kloun ei ole, et kuna mu tegevus on ja suhteliselt läbipaistuv, siis ma annan nagu endast nii palju annan välja, et see ikkagi kuidagi jõuab nendeni ja siis kellel on võimalus, neil ei ole mitte mingi probleemi nagu, ma ei tea, summa X nii-öelda välja anda. Kuidas üldse triatlon on? Ma tean, et nad sõudjatel, vehklejatel, neil on mingid kategooriad, riik annab neile mingid palka, kuidas triatlonis on? Ma ei ole riigilt midagi saanud. Aga selles mõttes, et ka Ironman on, see on ka rohkem suuke, ma ei tea, kas ta päris show business on, aga see on ikkagi suuke, no võibolla ongi show business. Et see ei ole ka vaata nii-öelda olümpiala, siis on nii-öelda on kohen keerulisem. Et põhimõtteliselt pead nagu ise kuidagi hakkama saama või ise vahendid leidma. Aga, see on nii kummaline. Aga olümpia peale, oled sa kunagi mõelnud? Ei ole. Olümpia distants, nüüd kaks nädalat tagasi käisin Valgas olümpia distantsi Eestikaid tegemas. Et seal toodi noore poisitaid korralikult maa peale, et kui sa 20 minuti peale ikkagi ujud 5 minutit aeglasemalt, siis põhimõtteliselt paki asjad kokku ja minu kojun. Kes sul seal siis ees ujusid? Johannes ja... Ja ei need, kes mu ees ujusid, neid oli hästi palju, aga kes lõppkokkuvõttes ettepoole jäid, neid oli nagu 3, et selles mõttes on nagu okei. Aga need, kes eespool ujusid, siis seal oli väiksid juukseid tüdrukuid ja selliseid tüdrukuid, et selles mõttes... Ja selles mõttes ei ole isegi nali, et nagu reaalselt. Mida siis teema on, kas naised reaalselt ujuvadki paremini või kas meil on kuidagi looduse poolt antud, et... Ma tundub, et meestel on nii palju raskem. Ma ei tea, jah. No kui ma näiteks Margo käis küsisin, et mitte ei küsinud, aga peale võistus seal rääkisime, et kus see vahe tuleb 5-6 minutit. Vastus oli väga lihtne, et nad on terve elu vees olnud. Mm-hmm. No sealt tulebki vahe. Kui seal, mis on Sik, Räpo, Vabaorg, kui nad on juba, ma arvan, äkki 15 aastat vees olnud, kui nad on mingi 25 seal pluss miinus paar aastat, siis see on päris suur vahe võrreldes sellega, kui ma olen 2 aastat vees olnud. Et sealt see vahe tulebki, ma arvan. Aga kas see mõjutab sinu treeninguid ka kuidagi, et kas sa paned rohkem veetrenni või ei panusta või? No eelmine aasta, kui ma nii-öelda Marko jutule läksin, siis ma eeldasin, et ma korra nädalas basseiniga nagu kindlasti ei pääse. Et siis ma nagu ma isegi selles mõttes ei hakkan nagu kauplema, et kuulegi, kui teema ütleb, teeme 4, et ma ütlen, et teeme 2. Et no ma isegi ei ole mõte, et ma mõtlesin, et okei, mul on treenerit vaja, ma teen, mida vaja on. Selles mõttes nüüd ma ujun ikkagi rohkem, et nüüd umbes 4 korda nädalas. Kui palju sa üldse jälgid seda, mida teised Eestis teevad? Üks oma konkurente? Kes mu konkurentid on? No kes on? No ikka on ju. Ei no selles mõttes... Kui sa mõtled näiteks Hawaii peale, sest et ma tean, et Eestis näiteks Hawaii läheb selle aastal päris palju inimesi. Üks minu tuttav Raido Luuk näiteks. Jah. Neid on ju veel. Ma nendega nii-öelda selles mõttes Raido just helistas mulle enne. Et ma nendega suhtlen, aga nagu igapäevaselt neid ei saa jälgida, sest nad ei ole jälgitavad, ehk siis noh, nad ei jäta sotsiaalmeediasse märki maha, siis päris täpselt ma ei tea, mida ja kui palju nad teevad. Et kui nad oleks rohkem nähtavad, näiteks need noored kutid, kes mul Valgas mitsi pähe tõmbasid, nemad on nagu Stravas olema, siis ma ei analüüsi, mida nad teevad, aga ma selles mõttes vaatan ikka, et see on lihtsalt nagu huvitav minu jaoks. Inspireerib ka ju. Kui palju nad rabelevad? Huvitav. Aga kes siis rohkem rabelevad, nemad siis sina? No ma arvan, nendel on tänaseks päevaks aega natukene rohkem käes, et ma arvan, kui me räägime rabelemisest, siis ma rabele rohkem, aga nemad, ma arvan, siis treenivad rohkem ja taastuvad paremini. Nemad nagu ilmselt tööle ei käi, ma arvan, nemad teevad ainult sporti, et sealt see vahe tuleb ka.
me oleme mitu korda maininud siin, et selle täispika distantsi puhul on äärmiselt oluline just see vaimne pool. Kas ja kui palju sa seda treenid? Näiteks 2 nädalat tagasi üks vana kamraad helistas mulle, et ta hakkas Raimo Ülaverega koostööd tegema. See nimi on siit läbi teil ka käinud. Et Raimo Ülavere hakkab, tema hakkab Raimo Ülaverega nüüd koostööd tegema, et ta hakkab siis ka nii-öelda selleks coachiks, nimetatakse coachiks neid, et ja nüüd tal oleks vaja praktiseerida. Siis ma mõtlesin 2 päeva, aga näiteks ma ütlesin tal ei, et ma ütlesin ikkagi ei, et selles mõttes, miks ma ei ütlesin, siis ma lihtsalt tundsin, et mul näiteks hetkel nagu seda ei ole vaja ja kui tema hakkab oma aega nagu nii-öelda minusse panustama, siis ma tahaks nagu enam vähem talle samaga vastata, et mitte, et ma ei tee seda asja nagu üle põlve, siis ma näiteks hetkel ütlesin talle ei. Kuidas ma ise enda vaimu nii-öelda treenin, siis ongi see, et enne käis korra läbi, et ma arvan, ma olen elus, ütleme siis 2 väga suurt nii-öelda pauku saanud, mis on siis nagu mind nagu inimesena kasvatanud ja nagu juba enne ka mainisin, et peale seda on nagu kõik suhteliselt lihtne ja konkreetne, et ei või jaa, teen või ei tee, miks ma teen, miks ma ei tee. Mõtled enda jaoks asjad valmis ja lihtsalt hakkad minema. Ja kui ma autoga siia sõitsin, siis ma mõtlesin, et okei, ma teen täiskohaga tööd, raskemad nädalad on seal 20 tundi nädalas, et kus maal mul see nagu piir on, et ühelt maalt tegelikult ju võiks ju see pauk ära käia, kus kas keha annab alla või siis nii-öelda aju ütleb mingiks väikseks perioodiks üles. Et tavaliselt neid piire tunnetada, siis neid on vaja ületada, aga ma täna ei teagi, kus mul see piir nii-öelda on. Ma ei teagi, kas on hea või halb nüüd, et see... Ma ka ei tea. Vähelt poolt nagu kahju, aga samas nagu good for you. Et selles mõttes kuskil maal nagu peab piir olema, et noh, kui me võtame, käin tööl, teen 20 tundi trenni nädalas, et noh, saab ka 30 teha, aina. Kindlasti Marko ütleks, et ta vai 2 kuud vaja nüüd 30 tundi teha, aina. Aga no kuskilt maalt see läheb ju ebamõistlikuks, et kui sa näiteks teed rammi 30 tundi trenni ära, aga kui sa ei arene, siis näed, et noh, ei seedi ära, et ongi piir on juba käes või ületatud. Aga ja siis tuleb vaine piir, noh, et kui kaugele, kui palju ma suudan ise ennast pussida, et millal see nagu piir ette tuleb, et okei, kõik, et enam ei suuda, ma ei suuda enam endal seda ära nagu põhjendada, et miks ma seda teen, miks ma peaksin seda tegema. Et ma ei tea ise ka seda piiri veel, et kuskil see on, aga ma ei tea, kus. Aga kui me vaatame maailma tippe, siis väga paljudel ikkagi on just vaimse poole peal ka treener olemas, et kas sa ei tunne, et äkki see oleks asi, mis annaks veel juurde? Et kõik on hästi, aga äkki arvan, tea, kui hästi võib olla. Jah, seda küll. Aga sinna oleks vaja, ma arvan, kuidagi nagu kuidagi jõuda või mingi kuidagi loogilist teed pidi peaks sinna jõudma, et ma suudaks seda asja nagu nii-öelda ikkagi tõsiselt võtta ja et ma leian, et mul on kindlasti seda vaja, et ma saan seda, kindlasti saan selt abi, et ma selles mõttes üldse ei ütle, et seda ei ole vaja, ma lihtsalt hetkel ei tunne, et ma seda vajaksin, aga kui ma saaksin seda võib-olla proovida, kui ma pühendaksin näiteks 2 kuud ja ma näeksin need tulemused, ma ei tea, spordis elus üle üldse on paremad, siis ma kindlasti ütleksin, et seda on vaja, aga no ma hetkel pigem on võib-olla teadmatus ka. Ei hakka enne vaid riskima ka siin, et äkki järgnegi tuksin. Ja see äkki läheb liiga jaoks. Ei no äkki on vastu pidivaata, lammutab midagi vaimselt maha vaata, sest teine kord ikka on. Ja oligi, et siis ma sõbra käest küsisin, et mis see nagu eeldab, et okei, ma ütlen sulle jaa, aga mis see minult eeldab. Ja siis ta ütles, et ma ei mäleta, kas ta ütles 6 või nädalas, et 2 korda mingi suuke tund poolteist peaksime nagu suhtlema või kohtuma või läbi neti ja siis, aga siis ma mõtlesin, et minul see päevas tund poolteist ma hetkel ei tunne, et ma nagu selle peale hetkel tahaksin selle aja nagu ära panda, et mul see nii-öelda olenuta sellest, ma teen ainult trenni ja käin tööl, siis mul see ajagraafik on nagu nii lukus, et ma ei tunne, et ma suudaksin selle hetkel kuhugi sinna panna. Kusjuures see on väga hea point, Kairi, et tõesti, et kui sa oled harjunud midagi tegema ja isegi kui see on hea ääd on või hea muudatus, siis kui ta lööb sul selle rütmi sassi, siis see võib jälle teistmoodi... Ja teile suuri asju ei tasu vist päris uusi asju kasutada. See on vees nagu alguses. Vahetad enne võistlust, üks päev enne võistlust näiteks keeli, sest sa tead, see on keegi ütleb, et see on hullult hea ja see on lihtsalt mingi kõht lahti seal raja peal. Aga ma tahaks küsida sellist asja, et
kas sul on mõned soovitused anda kas siis algajale triatleedile või üldse sportlasele, et need, kes on enne võistlust hästi ärevad, et kuidagi mõtlevad aga palju üle, et kuidas ennast maha rahustada? Või sul ei ole üldse sellist asja, et sa lihtsalt oled chill kogu aeg? Ei, ma ei ole chill, ma olen ka ärev, aga sellega on vaja harjuda. Et, ei ole mingit võtteid või mingit appi? Midagi. Minul küll ei ole, et see nii-öelda ma leian, et see nii-öelda väike võistlus ärevus, ta kindlasti pigem aitab nagu võistlusele kaasa. Et ta loob nagu eeldused, ütleme siis heaks esinemiseks, paneb nii-öelda keha valmis. Mida rohkem sa võistled, seda rohkem sa sellega harjud ja siis see lõpuks saab nagu tavapäraseks, et kui sa nüüd sügisel otsustad, et ma lähen teen Tallinnas poolpika Ironman ja mitte ühtegi võistlust ei tee esimene Ironman üldse, siis võib küll keeruliseks minna, et siis sulle lihtsalt teadmatust on nagu nii palju, et siis võib keeruliseks minna. Aga kui sa kogu aeg, ma ei tea, võistled kas või mingi väiksemaid asju, siis sa selles mõttes, see on nii-öelda hea ärevus, et siis sa nii-öelda harjud ära sellega. Vähemalt minul on see niimoodi. Aga mul siuksid rituaale küll otseselt ei ole, mida ma enne võistlust teen. Siin kuulates tundub nagu kõik on nii lihtne, kõik on lille pidu täiesti. Teed tööd ja siis lähed trenni ja siis nagu tulevad tulemused ja vaimselt käele raske. Kas sul on mõni auk olnud päriselt nagu? See on nagu niimoodi, et kankel ma ei viitsi enam mitte midagi teha, ma ei taha enam mitte midagi teha. See ongi tavaliselt aasta lõpus. Et eelmine aasta oli see, oli peale... Eelme aasta oli Tallinna Ironman, oli septembris, siis mul oli õnneks niimoodi, et mul oli kuu aega, oli aega, et koolis lõpueksam ära teha, siis mul oli, tegin Tallinna Ironman ära, siis kaks päeva olin nii-öelda, mõtlesin oma mõtteid kogu aasta tagant järgi. Ja siis kuu aega nagu, siis oli, kui läksid trenni, hommikul enne tööd, siis õppisid, tulid töölt tagasi, siis õppisid, siis tegid kuu aega niimoodi, läksid tegid koolis eksam ära, said kooli lõpetatud. Siis sõitsid Tallinnast Pärnusse, ikka konkreetne õnne joovastus oli nagu nii hea meel, parem meel kui Tallinna Ironmani finissis. Ja siis järgmine päev, siis tundsid, et mis nüüd edasi saab ja siis hakkas igav. Siis oled niimoodi umbes kaks nädalat, oled nagu mõtteki, et nagu, pole nagu mitte midagi enam elust teha. Oled siukses nagu kerges augus, see ei ole nagu sügav auk. Võtad uued eesmärgid, hakkad jälle minema ja ka muud ei olegi. Ja niimoodi lihtsalt läheb. Nii lihtne ongi see, nii lihtne ongi, Sandra. Nii lihtne ongi. Ja, ei. No see käib nagu minul käib niimoodi. Ma ei tea, kuidas teiste käib, aga... Kas sul on geenidega antud või sa oled kuidagi õppinud seda, et lihtsalt panen uued eesmärgid ja lähen? Mis seal ikka? Ma ei tea, kas geenidega on antud, aga ma ei ütle, et mul nagu midagi lihtsalt oleks tulnud, et kõik asjad, mis ma tahan teha või teen või... Ma pean nagu vaeva nägema ja siis ma olen nagu arjunud, et kui ma tahan midagi saada, siis ma pean selle jaoks nagu midagi tegema. Ma mäletan, kui ma jooksin oma esimese maratoni, siis eesmärk oli alla 3 tundi. Noh, tänases mõistus võib-olla ei ole nagu nii kiire, aga kuna ma ei olnud kordagi jooksnud, siis ma mõtlesin, okei, ma tahan joosta alla 3 tundi. Mul oli pool aastat aega, ajutiliselt töötasin sõbra juures Norras niimoodi, et no tegin nii-öelda, see lihtsalt mingit tööd ulatasin meestele selle tööriistu põhimõtteliselt mitte midagi, aga ma pidin ikkagi kell 8 pidin nagu töökohas olema ja kell 5 lõppes. Ühesõnaga, ma pidin nagu enne 8 treenima, siis ma hakkasin mingi, ma ei tea, neljast ärkasin, 5, 6, 7 seal tegin, noh, mitte küll 3 tundi, aga noh, seal kogu logistika ka tegin seal treenid ära. Ehk siis tolleks momentiks ma ei olnud seda nagu niimoodi teinud, et enne tööd treenida, see esimene kord mul nii-öelda elus. Ja siis maikuus jooksin maratoni ära ja siis üks sõber tuttav ütles mulle, et läksime mitte järgmine päev, aga natuke hiljem läksime koos sörkima. Ta on ise kõsukas sportlik tüüp, mitu aastat oli jooksmisega tegelenud, aga alla 3 tundi ei olnud jooksnud. Ja siis ütles mulle, et kurat, et sul tuleb ikka kõik nii lihtsalt. Ja siis ma ütlesin talle, et mingi aeg hiljem ütlesin, et kuule, et aga laupäeval, et mul on hommikul enne tööd on siin 20-30 kilti jooksu, et lähme koos jooksma, et ma räägin sulle, kuidas mina teen enne, äkki sa võiksid sealt midagi ümber nagu ise midagi nagu kopeerida, et äkki saaksid ka siis alla 3 tundi. Ja siis ütleb mulle, et oi, et ma olen 5 päeva juba tööl käinud ja ma tahaks reede õhtu chillida ja ma ei taha nagu laupäeval vara ärgata. Ja siis minu jaoks nagu sellega nagu asi lõpebki, et sa nagu tahad midagi ja ütled, et mulle tuleb nagu midagi kergelt,
aga siis kui ma räägin , ütlen sulle , et tule , ma räägin ka sulle hommikul kell 6 hommikusörgi ajal 20-30 kitti , siis on nagu . Kui kergelt see kõik tuleb . Kui kergelt see kõik tuleb , siis on nagu ei , tahaks kuskil istuda , chill ida , naisega olla , lastega olla , et mis on ka nagu okei , aga noh . siis jooksedki 3:15-ga , kui sa ei ole valmis natuke rohkem vaeva nägema , kui sa oled siiamaani näinud . nii lihtne ongi . ja ma ka ei tahaks laupäeva hommikul minna 23-ga üldse särkida , ei ole vaja , thanks , ma jätan selle sulle . ma võiks rattaga kõrval sõita , aga . aga räägime natuke keskkonnast ja ühiskonnast . kas ma võin alustada ? ma alustan seekord ühiskonnaga . Go for it . sportlasena oled sa ikkagi väga suur eeskuju nii nagu suurematele inimestele kui ka lastele . et kas sa näed , et sa teed võib-olla midagi teistmoodi nüüd , kui sa oled selles ringkonnas võib-olla natuke rohkem tuntum , et sa tunnetad seda oma rolli eeskujuna ? Väga mitte , et ma teen ikka asju nii nagu mina tahan ja nagu mina arvan , et ma peaksin tegema , kui ma vahepeal Instagrami panen mingeid siukseid võib-olla mitte täiskasvanlikke story si , siis mul ema ikka helistab , kuule , et ei tea , kas seda ikka oli vaja teha või . et mis teised inimesed arvavad , aga selles mõttes need on siuksed asjad , mis kellelegi liiga ei tee . kohe kindlasti mitte , et siis miks mitte , et ma ei tunne , et ma nagu . ma teen ikka neid asju , mis ma arvan , et ma peaks tegema ja ma nagu väga ei põe , et niikaua kui ma kellelegi halbega liiga ei tee ja kellelegi ette ei jää , siis ma ei usu , et sellest mingit probleemi on . vähemalt mul ei ole . aga sa tunnetad oma rolli ? Selles mõttes , et sa näed , et inimesed vaatavad , noored vaatavad sinu peale . Pigem ei tunneta , ma ei , sest pigem ei tunneta jah , ma ei võta seda asja nagu niimoodi , ma teen ikka . nii nagu ma tahan , nii nagu ma arvan , et minu arvates on naljakas ja mulle sellest nagu piisab juba . et ei , ma seda nagu ei ole jah  aga kas sa ise oled mõelnud , et sina juba ilmselgelt tunnetad ja tead , et sportlik elu on kordades parem elu . kas sa vahel tahaksid oma sõpradele või tuttavatele ka öelda , et kuule , äkki liigutame natuke rohkem , sul on energiat rohkem , elad kauem , õnnelikum elu . või seda tunnet üldse ei ole ? mõnele teha . aga tegelikult on ikkagi nii , et need inimesed , kellega ma igapäevaselt suhtlen , ma ei tea , noh läbi otseselt igapäevaselt kellegiga ei käi , sest ajagraafik on lukus . et noh , kellega suhtled ja natukenegi kuskil kokku saad , siis kõik on ikkagi kas ühe või kahe jalaga spordiringis sees , et kõik ei pea nagu . kohe kindlasti kõik ei pea niimoodi sporti tegema , nagu mina teen . piisab , kui sa juba natukene teed , et tegelikult ongi juba hästi , et ma arvan , mu tutvusringkonnas  no ma mürki just ei võtaks , aga ma arvan , et ei ole siukseid inimesi , kes nagu lillegi ei liiguta . et selles mõttes on nagu suht hästi . aga kas sa kunagi tulevikus näed , et hästi paljud sportlased ju lähevad kas treeneri rolli või võtavad siin olümpiakomitees erinevaid rolle , et sa võiksid panustada ühiskonda , et inspireerida inimesi veel rohkem liikuma , sest teadupoolest meil on ju ikkagi see probleem , et me ikka veel liigume liiga vähe . ma iseennast , no näiteks ma õppisin , kui ma kooli läksin 2016 , siis õppisin massööriks , siis mu eesmärk oligi , et ühel päeval , kui ma selliselt sporti ei taha või ei viitsi teha , nagu ma seda täna teen . ma ei tea , millal see aeg tuleb , et siis nii-öelda läbi selle eriala mul oleks võimalik jääda nagu sportlastega või aktiivsete inimestega nagu seotuks . et ma nüüd ei julge öelda , et must kunagi treener saab , aga no ilmselt ei saa . ma ei ole kunagi seda mõelnud ega ennast sellisena näinud . aga hetkel on nii  ja õnneks on triatlon sihuke ala , kus ma saan aru , et ikka suht kõrge jääni köetakse seal veel . nojah , seal Ironmanil on , ma ei tea , 75-80 vanuseklass on ka olemas , et teil on samuti võimalus . see on rets ikka ja , et nüüd hakkame trenni tegema siis kiirelt . aga enne kui me lähme täpsemalt sinu trenni asjade juurde , siis mina küsiksin paar küsimust ka keskkonna kohta . kas ja kui palju sa planeedi heaolule mõtled ? Õnneks mul kodus on elukaaslane , kes mõtleb sellele natuke rohkem . et näiteks võtame lihtsa asja , need nii-öelda need õiged prügikotid , mis ära lagunevad . Neid on ka vist odavamaid ja kallimaid . ma olen tavaliselt poest odavama võtnud , aga need on niimoodi , et kui sa saad kinni võtad , need lagunevad mul käes ära . mul on nagu päris vähe kordasid on olnud niimoodi , et lähed kodust
neljandalt alla , siis mul see prügi on seal keset trepikoda . et minu arust see nagu ei ole fun . või okei , ma olen kogu aeg nüüd olen ostnud paberkotti , ma käin Rimis . noh , toidupoest oste tegemas , käin Rimis kogu aeg , okei , ostan paberkoti . jällegi põhi tuleb alt ära või mingi tera . sonnad tulevad küljest ära . midagi raumselt. Teeb sinna selle katki seal , siis . selles mõttes on nagu natukene on vaeva , aga mitte üleliia . aga jällegi üks asi kodus . mul elukaaslane on ilge loomade sõber , siis meil kodus väga ei ole siukseid asju . võtame need dušikeeli kreemid , mis on loomade peal testitud ehk siis julmusevabad . ja siis , kui ma mõnikord mööda minnes , ma ei tea , lähen ostan mingi suvalise kätekreemi või hambapasta ja kui ma seda kodus kasutan , siis siis ta ütleb , et nad hauguvad . ja kui ma pesen hambaid sellega , siis ta ütleb , tead , et see hambapasta haugub jah . et selles mõttes tema nagu harib mind selles vallas natukene paremini ja tema näeb natukene rohkem vaeva ja ma ujun nagu natuke kaasa selles osas  aga kas ja mida saaksime me näiteks Sandraga teha selle jaoks , et sa hakkaksid rohkem võib-olla mõtlema selle peale ? on midagi üldse ? kindlasti on , see on vaja mulle kuidagi väga täpselt selgeks teha . ja hästi lihtsaks jah . ehk siis Sandra saab minna nende erinevate prügikastidega sulle ukse taha lihtsalt , sorteerimised , värgid , särgid . ja see ei ole üldse keeruline , see on isegi , see on nagu hasartne . vaata , milline see pott saab kõige kiiremini täis . ei , see on päriselt , sa teed , sa saad aru , et vau , et minu väga väike tegu või muutus kuidagi minu elustiilis tegelikult makes a difference , et . nojah , kui kõik natuke teevad , siis lõpuks on päris palju või päris suur asi kokku . aga selleks peakski kõik vähemalt natuke tegema . no ma arvan , sa oled juba teinud nii palju , et sa oled valinud endale õige elukaaslase , kes mõtleb selliste asjade peale , sest et see on täpselt samamoodi nagu sportliku eluviisiga ju , et lihtsalt  haara enda ümber inimesed , kes on ka sportlikud ja see muudab sind suure tõenäosusega palju aktiivsemaks . jaa , täpselt nii , nii et õiged inimesed enda ümber . aga räägime spordist veits . nii . Nendest tundidest ja nendest meeletutest sessioonidest , mida sa kõike teed , et kuidas su trenninädal üldiselt välja näeb ? meil on aega või , võime lahata seda ? jah . võin selle nii, nädala . telefon võeti välja , training fix läheb lahti . jah , selle nädala võime kiirelt läbi võtta  ühesõnaga , see on tituleeritud kui keskmine nädal , ehk siis see ei ole kerge nädal , ega see ei ole raske nädal . esmaspäeval oli siis 3600 meetrit ujumist lõikudega . Õhtul oli tund aega ratast ja 45 minutit jooksu . eile oli 20 kilti jooksu hommikul , run to work . Run to work . jah , lõikudega , siis õhtul oli 45 minutit jooks koju ja siis oli ka veel pool tundi avavees ujumist  täna hommikul olid siis ratta peal lõigud 20 korda 1 minutit täiega . oota , 20 korda 1 minutit , mis see siis need , kuidas see välja näeb täpsemalt ? no põhimõtteliselt noh , nüüd on ka nii-öelda power meetrit , aga põhimõtteliselt maakeeli siis 1 minut täiega 80 sekki puhkust , 1 minut täiega 80 sekki puhkust . see kõlab nagu oksendamine . ja see ongi , sealt jääb väga , see piir on seal sihuke väga õrn  see oleneb täpselt , kui palju sa hommikul sööd , sihukesel hommikul sa väga palju ei söö . siis õhtul on veel 2 tundi ratast ja 30 minti avavett . siis homme on tund aega jõusaali ja 4 kilti ujumist . reedel on 21 kilti jooksu ja lõdvestuseks 30 minti ratast . siis laupäeval on 3 tundi lõikudega ratas , 30 minti jooksu , 20 minti ujumist ja pühapäeval ei pea midagi tegema . et see on sihuke  keskmine nädal , ütleb selle kohta Marko . seal oli jõusaali ainult 1 tund või ? ja mul on hetkel on küll korra nädalas jah , talvel oli natuke rohkem , aga praegu on korra nädalas . kas ma saan õigesti aru , et enne Markoga treenimist sa polnud kunagi jõusaalis käinud ? ja Markoga tuttavaks saime siis või noh , olime natuke juba tuttavad olnud , siis ma ütlesin , et kuule , et ma siin sügiseti sihuke 2-3 kuud olen body pump'is käinud ainult , et ilgelt lahe , et Pärnus on lahedad treenerid ka 2 mailist , Ollino ja Stoltz , et . Lähed seal lava ees , mis lava ees , nojah lava ees , peegli ees , et ilge power , et kas seal saab nagu edasi käia või ? suht konkreetne , ei , selle jaoks meil aega ei ole . ja siis ma Mailisele kirjutasin , kuule , ma ei saa enam tulla , mul treener ei luba  aga muidu ma jõusaalis niimoodi põhimõtteliselt ei olnud käinud jah , aga nüüd on sügisest saati iga nädal käinud . aga kuidas sa tunned , mis see sulle juurde on andnud ?
üleüldine sihuke olemine pigem oleneb ta sellest , et ma suhteliselt vähe käin , siis üleüldine sihuke nii-öelda füüsiline vorm või olek on ikkagi natukene parem , et kui varem nagu otseselt aasta ringi ei olnud sihukest kõhtu , selga , sihukeseid asju teinud , et nüüd sa teed seal nii-öelda kõiki asju natukene . siis sihuke üleüldine toonus ja olek on natukene nagu parem , kohe kindlasti . aga nii-öelda vabatahtlikult ma sinna ilmselt läinud ei oleks , ma käiks bodypumbis , ma arvan . mis harjutusi sa peamiselt teed ? mul on esimesed harjutused , kolm harjutust on sihukesed ujumise põhised . siis mul on seal . mis need on ? Ma nime sissegi ei tea . sa võid näidata , siis väga hea , kes kuulavad praegu Spotify's , tulge . no okei okay, , tegelikult see oli triitsale , piitsale , kui nii võtta . mingid keharaskustega või raskustega ? Need olid raskustega . siis on päris palju harjutusi lihtsalt keharaskustele , reie tagune . siis noh , kõht , selg . ühesõnaga seda on umbes pool tundi ja siis põhiharjutusi on neli tükki , need mul on meelde jäänud , see on jõutõmme  rinnalt surumine , jala press ja hip thrust no, , puusa tõstuk ja siis lõpus on veel natukene hüppenööri ja umbes tund kümme läheb aega , kui ma teen nagu sihuke nii-öelda kiiresti ära . ja see on , kava on sisuliselt olnud peaaegu muutumatu , et muutuvad lihtsalt kordused , raskused ja niimoodi seeriatega käid edasi-tagasi . Basic asjad . jah , põhimõtteliselt basic asjad jah , ei midagi , just täpselt , ta ütles täpselt sama , Marko . Kuulasin just , ma ei tea , Kairi , kas sa jõudsid kuulata Nike Trained podcast'is käis külas üks üliäge treener , Ben Bruno . ja tema , noh tema ütleb , et tema treenib kõiki tippsportlasi ja staare , ütleb ka nii , et ta ei tee neid tilulilu asju , et võib-olla 10%. Et see on it's all the basic things tegelikult , mida sa pead tegema selleks , et saada tugevamaks , et . aga seda tilulilu on ka natuke vaja , et ei muutuks liiga igavaks , sest kogu aeg ikka jõutõmbeid teha , no ei jõua noh . ja ei , ja ongi , aga see ongi nagu see fun osa seal , et see , kui sa tahad areneda , siis tegelikult sul ei ole vaja neid uhkeid , ägedaid  ma ei tea , fit palli peal mingi põlvedel suruda asju üles , seda on ka tarvis , et see lihtsalt noh , ongi , et see ei muutuks igavaks , aga lahe , mul on hea meel , et sa leidsid jõusaali enda jaoks , tule Margo . vaatab , kas see jääb alles ka pärast või ? no niikaua , kui ma Margoga toimetan , siis kindlasti jääb . aga kui ühel päeval , noh , ma ei tea näiteks , mis järgmine aasta toob , et  no suure tõenäosusega nüüd ma tean , et seda on vaja ja see on õige ja Margo arvab ka , et seda on vaja , siis ma ilmselt jään ka edaspidi käima , niikaua kui mul mingid ambitsioonid on triatloni kiiresti teha . selles mõttes on kõik klapib . kui kiiresti see kiiresti siis on , mis need ajad on , mis sa tahad teha ? see on jällegi väga või liiga suhteline küsimus , et kui me räägime näiteks Hawaii osas . Margoga tegelikult meil on sellest ainult ühe korra juttu olnud , siis kui me kokku saime , siis ta ütles , et  näiteks alla 9 tundi , et üks harrastaja Eestist on Hawaii'l ainult alla 9 tundi teinud , et rohkem ei ole . aga rohkem seda teemat nagu puudutanud ei ole . kui võtta seda , et ma olen nüüd 2 aastat või tähendab , 2 korda olen täispikka teinud , mõlemad korrad on seal mingi 8:50 olnud . siis siit tulebki see suur küsimus , mis seal Hawaii'l teistmoodi saab olla ? kõik . kuidas see saab nii olla , et need mehed , kellega ma teen Eestis nagu ühte auku , lähevad Hawaii'le , teevad pool tundi või tund aeglasemalt . mis see fenomen seal nagu on , mis see on ? ja no, seda nagu ei teagi , vaata , ja sellepärast ma sinna lähengi . aga sul on hea , et vähemalt meil on soe suvi , et sa saad natukenegi karastust selles osas . selle kohta on , nagu ma enne ütlesin , et Marko käest küsisin , et Eestis meil on hetkel soe ilm , et kas see on nagu Hawaii'ga kuidagi võrreldatav . võta Eesti kõige kuumem päev , lisa sinna natukene õhuniiskust ja saad Hawaii kõige jahedama päeva . aga see on , ma mäletan , et mõned profid ju teevadki nii , et nad panevad mingisse suht väiksesse ruumi ennast kinni ja panevad kuumapuhurid , lihtsalt sõidavad ratast pukki niimoodi , et panevad kuumapuhurid endale peale puhuma , et saaks selle feeling'u kätte . ma olen vaadanud seda Hawaii seda kõrbelõiku , mis tundub lihtsalt kõik virvendab ja see näeb nii õudne välja , et ma küll vabatahtlikult sinna ei läheks . aga õnneks ma lähen sinna suhteliselt vara nagu kohale , et siis mul on nagu aega harjuda , et . esimesed , ma kujutan ette , paar nädalat on šokk , aga siis tegelikult ilmselt läheb paremaks . sest seal on ju ka vesi hoopis teine ooper , need lained . jällegi see on nagu hea , et tingimused on kõigil ühesugused , et jällegi pigem leiad nagu sihukesest asjast lohutust , et ega teistel lihtsam ei ole . aga kui teised on juba käinud , siis nad teavad juba .
no seda küll jah , aga ma arvan , paras põrkond igatepidi , nii et see . ega see su viimaseks ei jäänud . oota , aga mis see jaotus on , et kui eesmärk on 9 tundi näiteks , et siis kuidas see peaks alade vahel jaotuma sul mm, ? Jällegi ma ise otseselt ei ole mõelnud , aga Marko ütles , et Hawaii'l võiks veest välja tulla 59 minutiga . siis ratast jäi seal 4:30 ja jooksu jäi seal äkki 3:15 ja pluss siis vahetusalad , nii vist teeb kokku . ja jällegi , kui ma nüüd mõtlen nendele aegadele , siis ratas tundub okei , jooks tundub nagu pigem aeglane ja ujumine tundub , et soolane vesi , olen rohkem ujunud , võib-olla tehtav . et selles mõttes nagu küsimärke on päris palju , et ma üldsegi ei ütle , et see alla 9 tunni nagu mingi ambitsioonitu eesmärk on , aga pigem ongi see , et mis seal saab nii teistmoodi olla . kas katkestamine ei ole variant ? No siis peab ikka midagi väga valesti minema , et see on ka sihuke asi , et ei mõtle sellele nagu ei keskendu , aga siis peab midagi ikkagi . ma ei tea , mis siis peab juhtuma . või noh , aga ma olen mõelnud neid erinevaid stsenaariume , üks stsenaarium on see , et lähed ujuma , hiilge pesumasin on seal nii-öelda teiste ujujatega . saad ka 2 korda kannaga vastu vahti , mis tõmbad soolast vett endale kõhtu , istud 1/2 tundi vetsus ja tegelikult ongi võistlus tehtud juba . et igast neid hulle stsenaariume võib igasuguseid erinevaid olla , aga noh , need on asjad , millele ma igapäevaselt oma ajurakke ei kuluta . aga kas sa ei lähe siis lõpuni ? no ütleme , et jah , et 9-tunnine see ajalimiit läks käest ära , on ju , kas sa ei . ei , sellises situatsioonis ikka ma mõtlesin , et täitsa katkestada , no ma ei tea , mis siis peab juhtuma . ma ei kujuta ette . siis peab midagi ikkagi väga valesti minema , aga ma ei tea , mis see asi olla võiks . et ma mõtlen , et sa lihtsalt ei saa liikuda , noh . aga sul ei ole nagu seda , et ah , nagunii see eesmärk on juba käest läinud , et mis ma siin enam passin ? no ma ei ole mõelnud niimoodi . ära mõtle , lihtsalt mine ja . kui sihuke asi peaks tulema , siis mõtle meie peale , et ei , ma lähen teen ikkagi ära , et tüdrukud jalavad no, kaasa . sellistele nii-öelda negatiivsetele asjadele ma väga palju ei mõtle . aga kui palju sa mõtled igapäevaselt oma toitumise peale ? vanasti ma pigem olin oma toitumisega ikka väga pahuksis . siis ma olin , ma arvan , kui ma täna olen 75 kilo , siis ma olen olnud  oma esimese maratoni ma jooksin vist 84-sena . et siis ma olin ikka väga suur enda kohta . ja siis mul oli nagu toitumine oli ikka . ma ei tea , kuidagi olid noorem ja ei mõelnud nagu läbi , sõid täpselt nii palju , kui mahtus . et siis oligi sihuke mentaliteet , et kui ma nüüd ära ei söö , siis ma ei saa mitte kunagi süüa ja toit saab maailmast otsa . siis täna on nagu selles mõttes noh , mida ma jälgin eelkõige on see , et kaalunumber oleks paigas . okei , alustame siis olulisemast , et enesetunne , et see oleks nagu nii-öelda hea . kaalunumber oleks paigas ja peegelpilt oleks paigas , need 3 asja on tegelikult siuksed , kui kriitilist mõtlemist ei ole , et siis neid asju on võimalik nii-öelda petta , et noh , mis on hea enesetunne , ma võib-olla arvan , et mul on hea enesetunne , aga võib-olla ma ei ole head enesetunnet kogenudki või mis on hea kaal , et võib-olla kui ma 2 kilo oleks kergem , oleks nagu veel kiirem , et need asjad on siuksed petetavad ja siis nii-öelda 3. või 4. asi on vereproov . et tegelikult kui teed nagu põhjaliku vereproovi ära , siis see annab päris täpse pildi . kuidas või mida sa nii-öelda söönud oled , et kui näidud on nagu korras . ise arvad , et enesetunne on ka nagu hea , jõuad nagu sellises režiimis , rutiinis olla , nagu ma igapäevaselt toimetan , siis ma arvan , väga palju nagu selle üle pead vaevama ei pea . see , et ma selles mõttes ei keela otseselt enda jaoks midagi ja magusat söön nagu päris palju . aga siin on jällegi , et inimesed või tuttavad ütlevad , et oi , sa teed nii palju trenni , et sa võid kindlasti nii palju süüa  aga see nii palju söömine , see on ka nagu väga suhteline , et ühe jaoks on nagu , kui me räägime magusast , ühe jaoks on 100 grammi šokolaadi nagu ilgelt palju , on ju . ja siis ma ütlen , ma alla 300 üldse ei hakka söömagi . et siis nagu sellega tegelikult juba see asi nagu lõpebki , et see on nagu väga suhteline . sa saaksid Magnus Kirdiga väga hästi läbi . tal on ka see
tahvelpäevas või kuidas tal , kuidas . no selles mõttes ma iga päev küll nii ei söö , aga see on nagu jah , et oi , et sa saad hästi palju süüa , no ma ütlen , et see on nagu , see on ikka väga suhteline , see väga, nagu nii palju söömine . aga kui palju sa makrosid jälgid , et või paned sa kuhugi kirja ? ei , või... null . ei üldse midagi . mul on see , et ma ei tea , dieedikurud vist võib-olla nüüd see on muutunud ka , et õhtuti ei või palju süüa , ma pigem ütlen , et mul on õhtuti nagu sihuke üks olulisemaid toidukordasid , et kui ma hommikul ärkan ja mul on ärkamise ja treeningu vahel näiteks üks tund ja kui mul on sihuke trenn , nagu mul oli täna hommikul , et kus on siis voodist minnes põhimõtteliselt 20 minutit täiega , siis lihtsalt . ma söön küll , aga ma ei söö nagu võib-olla hästi palju mm-hmm. et siis oksendamise ja see piir tuleb nagu suhteliselt lihtsalt nagu kätte . aga ma niimoodi otseselt ei jälgi küll , selles mõttes söön kõike . no ma mäletan , ma olen paari triatleedi käest kuulnud , kes ütlesid , et neil oli nii suur energiavajadus , et nad pidid öösel ärkama üles ja öösel ka sööma . aga see on mul hästi tavaline ja see on mul , ma julgen öelda , et nädalas kahel või kolmel ööl nagu , aga see on mul selles mõttes aastaid nagu . et mõnikord ongi , kui näiteks õhtuti on raskemad mõni , kõik trennid , rasked trennid ei ole nii-öelda hommikuti , vaid on ka õhtuti ka . siis tahes-tahtmata , kui seal õhtul vastu magama minekut on nagu organism täitsa segamini , et siis sa ei tahagi normaalset mm-hmm. normaalses koguses nagu süüa . siis sööd nii palju , kui sa too moment tahad ja siis öösel ise läheb uni ära , lähed sööd , istud voodisse või noh , heidad voodisse ja 5 minutiga magad . et see on nagu täielik automaatika juba . kui ma osadele inimestele räägin jällegi sellest , vähemalt te olete sellest kuulnud , et sihuke asi eksisteerib , siis ega inimesed ei usu , et mismoodi läheb sul õhtul kõht või öösel kõht tühjaks , et öösel ju magatakse . minu jaoks on nagu täitsa tavaline asi , nagu  nii on lihtsalt . jah , et kui mõni võtab voodi kõrvale raamatu või mingi , ma ei tea , veepudeli , siis sul on võileib . aga mul jällegi , ma voodi kõrval ei ole mitte kunagi mitte midagi , sest siis kui ma võtaks selle nagu sinna , siis ma suure tõenäosusega sööks selle lihtsalt ära , varem või hiljem . et isegi kui isu ei oleks , siis mingi hetk teed silmad öösel lahti , vaatad võiku või mingi Snickers on seal , et siis see oleks nagu niisama ka loosi . et ma hoian köögis asju , aga see on väga tavaline . ilmselgelt on uni väga oluline osa taastumisest , aga kas sul on veel mingeid asju , mida sa rakendad taastumiseks ? Number üks on ikkagi uni , et mul ongi nagu selle ümber nagu kõik ehitatud , et ma saaksin piisavas koguses und . minule on see umbes niimoodi , et 8 tundi on nagu hästi . see on ikkagi niimoodi , et kui sa magad nagu 8 tundi , aga sa ärkad kell 5 , siis esimesed 5 minutit oled ikka pahur , et miks ma nagu üles pidin ärkama . aga tegelikult see 8 tundi on minu jaoks sihuke suhteliselt optimaalne , et ma reaalselt nagu puhkan sellega välja , et kui ma hommikul see tund aega ära toimetan enne trenni , et siis ma olen nagu nii-öelda üleval ja ärkvel ja valmis nagu normaalselt oma asjad nagu ära tegema . aga kui unest jääb väheseks , siis on juba kohe hommikul pahasti , oled kõige ja kõigi peale vihane  see on see , et kus tuleb mental coach abiks . siin oligi paar , juunikuus vist mul olid esimesed siuksed 20-tunnised nädalad , ma terve talve nagu ei ole nii teinud , siis olid seal mingi 15 , 16 , 17 . olid seal esimesed 20-tunnised nädalad ja siis oli kuskil nädala keskel niimoodi seal neljapäev või reede või noh , nädala teises pooles . ja siis vaatasid , et kuidagi suhteliselt lihtsalt nagu tuleb kätte , et tunned , et nagu on päevas on nagu isegi varu . ja siis lähed sellel ühel õhtul , mõtled , et okei okay, , et päris okei okay, , et ma suudan nagu  ja lähed sellel ühel õhtul tund aega hiljem magama , kui sa muidu lähed . ja siis teed hommikul silmad lahti , siis mõtled , miks ma jälle selle apsu sisse lasin . ja saad aru , et tegelikult see isegi see tund aega nagu see on nagu tegelikult väga määrav ja ma , et ma niimoodi kestaksin aastaringselt , siis ma pean hoidma ikkagi 95% ulatuses nagu kõik sihuke väga-väga konkreetsena ja õigel ajal magama , õigel ajal üles , et niimoodi ma kestan aasta ära . kas see rutiin üle ei viska ? mul pigem meeldib rutiin või vähemalt tundub , peab meeldima , muidu ma ei suudaks , et siiamaani ei ole nagu üle visanud , et ilmselt sisimas mulle ilmselt meeldibki see , mida ma nii-öelda igapäevaselt teen ja ilmselt siis see rutiin ei tapa vähemalt mind . enne kui me lähme fänniküsimuste juurde , siis lihtsalt võib-olla lõpetuseks siia , et miks sa teed seda ? see on küsimus , mida ma iseendalt küsin ka ikkagi . no seda küsid tegelikult raskematel momentidel , et miks ma seda teen , no mõned hommikud on raskemad või mõned päevad või mõned trennid , et miks ma seda teen , aga see ongi .
sellel ei olegi nagu mul endal sihukest ühest või konkreetset vastust , et kui keegi küsib , et mida ma nüüd vastan või et ma vastan seda , et ma arvan , see ongi lihtsalt nii suur kirg või sihuke sisemine põlemine spordi tegemise vastu , et seal ei saa nagu mitte midagi muud olla . et see ongi võib-olla see , miks . väga äge . anname sõna fännidele . ja päris palju küsimusi tuli . Raadist mul ema küsis . see on lihtsalt kummaline küsimus , nii et ma tahaks ka teada , mis värk on sellega , et sa käid oma kassiga jooksmas ? ma sain ühesõnaga elukaaslase , sain koos kassiga . ja siis meil oleneb olukorrast , vahepeal ta on tema kass , vahepeal on minu kass , oleneb , mida vaja kassiga teha on . aga ta on niimoodi meil , et otseselt jooksmas ta ka ei käi , aga ta on sihuke , tal on GPS kaelas  siis me laseme ta ülevalt kodunt , laseme ta välja , siis ta ise nagu chillib õues . siis käib näiteks hommikul , kui on kiired hommikud , siis GPS-i pealt vaatad telefonist , kus kass on . Lähed ta järgi , võtad kaenlase , jooksed taga koju , viitad tuppa . et kõik kindlasti räägivad , et nende loomad on nagu hästi erilised ja nunnud , aga mina isiklikult sihukest kassi nagu ei ole maailmas nagu , okei maailmas , elus ei ole näinud , kes nagu niimoodi  tuleb , kui tuppa tahab , siis tuleb , hüppab lingi peale , et sa ei pea ise talle järgi minema . niimoodi nagu toimetab , et GPS on kaelas ja kõik naabrid juba on harjunud temaga ja . selles mõttes sihuke omapärane loom jah . mina pean küsima selle Pärnu küsimuse ära . küsi . kas Pärnus on piisavalt võimalusi , et profisporti harrastada ? on seal mõnus teha ? minu jaoks on seal kõik asjad olemas , mul ei ole palju vaja , ujula , jõusaal , jooksurajad ja rattaga on ka  kindlasti on paremaid kohti , kus rattaga sõita , aga minu jaoks on nagu seal kõik asjad olemas ja logistilises mõttes autosõidu kaugusel , 5 minuti autosõidu kaugusel on spordisaal , ujula , töökoht , et minu jaoks on place to be . ja jaga võib-olla mõni meeldejäävam või naljakam seik oma mõnelt võistluselt . võib-olla võtaks siis  ma ei tea , kas see on meelde , no okei , jääb küll meelde , aga oli 2019 oli Otepää poolik . ja seal on niimoodi , et ma ei tea , kas ma olin too moment teisel kohal , aga igatahes kohtunikke minu ümber nagu ei olnud . ja noh , teate isegi keeles , et organism on pahupidi , et siis võib kõhus nagu keerama lüüa . ja siis seal Ironmani ajal on tegelikult niimoodi , et ma loodan , et mul need medalid kaelast ära ei võeta , et pead kasutama nagu tualetti , kui tahad vetsu minna  aga vaatasin , sõbrad sõitsid mul ratastega ees ja taga , et vaatasin , kohtunikke ei ole ja ma tühjendasin oma jõuhädad võsa vahel ära , et mul lihtsalt ei olnud varianti . et kui nii-öelda number kaks tuleb ja kui sulle variant , kas sa lased ennast täis või sa lased ennast põõsasse , siis ma usun , et enamik inimesi valib ikkagi põõsa . et aga tegelikult Ironmani regulatsioon on sihuke , et peab kasutama tualette noh  aga no tõesti ei olnud varianti , ma arvan , et Ain saab aru sellest . kui keegi , siis tema . nii , aga meil on nüüd lõpusoovitused . üks asi , mida iga inimene võiks õppida . ma ei tea , kas see distsipliin on õpitav ? on . on õpitav ? Kuidas ? no lihtsalt hakkad tegema ja siis õpid ju . see on nagu harjumuste rakendamine , distsipliin on tegelikult harjumuste tekitamine ja selle jaoks on ju erinevaid nüansse , kuidas seda õppida . Okei , ma ise mõtlesingi , et distsipliin võiks sihuke asi olla , et kui sa oled nii-öelda distsiplineeritud inimene , siis edasi juba on suhteliselt lihtne , et võtadki endale eesmärgi ükstapuha , mis elualal ja lihtsalt hakkad minema , teed konkreetselt mingeid asju ja küll tuleb . väga hea soovitus , teeb elu palju lihtsamaks . mul on ka seda natuke juurde vaja  üks teos , mida võiks tarbida , olgu see siis raamat , podcast , film  ilmselgelt mitte see film , mida sa kinos just vaatamas käisid . ma olen elus , ma väga palju raamatuid ei ole lugenud , aga nendest , mis ma olen lugenud , siis millegipärast on meelde jäänud Kristiina Šmiguni raamat . ma ei tea , miks , aga see oli küll niimoodi , et kui muidu mul võtab raamatute lugemine aega , siis seda ma lugesin , ma ei tea , 2 päevaga vist kogu aeg raamat käis igal pool , lihtsalt lugesin selle läbi , aga see oli umbes 10 aastat tagasi . Podcast'e ma sisuliselt kuulan iga päev , et trennis mul on siis muusika podcast'id on vaheldumisi . esimeseks te eeldate Be First'i on ju ? ei , me ei eelda midagi .
aga mis mul endale on meeldinud, üks Eesti oma on staadioni jutud. Seal on siis lihtsalt Eesti kergejõustiklased ja noored vanad lahetakse nii-öelda nende elu ja käekäiku. Et isiklikult mul on nende osad nagu enam-vähem kõik kuulatud, et see kuidagi meeldib. Ja üks koht, mida igaüks võiks külastada? Ma arvan Hawaii Ironman. Ma ise seal veel küll käinud ei ole, aga Hawaii Ironmani finishi joont peetakse üheks ihaldatuimaks finishi jooneks kõikide spordisündmuste seas, nii et ma arvan, et kellel võimalus tasub proovida, aga ma ise ei ole käinud veel nii, et... Ja kui mitte võistlejana, siis minge lihtsalt kaasa elama, sest seal on alati, igal aastal on eestlasi, nii et üli hea, kui on... Minu saartel on kogu aeg eestlasi, see on... Ja. See võits nagu väike Austraalia. Jaa, et kõnid ringis, et aah, sa oled ka Eestist, okei, tore. Väga lahe. Nii, aga me jõudsimegi meie podcastiga ühel poole. Aitäh, Timmu, et sa meile külla tulid. Oli meeldiv. Suur tänu. Ja aitäh, kuulad, vaatad ja tõite taaskord meiega ja järgmise korrani. Bye! Sportland, Be First Podcast.